akin na. O, pag gusto nyo na lang yung item, pay na lang kayo. Mga new miner. Next mga be, Winona. Winona yung brand. Ito FO. Ramper to Paperi. Vintage ang code ha, small med. Mine vintage. Ang ganda be, oh. Small medium to ha, vintage to. 280. Flora, Leia. Leia Dumasig. Be, yours na to ha, Leia Dumasig. Next, madam. Next, be. Ito ay branded by Topshop. Original by Topshop, mga madam. Original by Topshop pa. UK 12 to, medium, semi-large. Bebe, ang ganda, oh. Pamain ako ng semi-large to, ha. Pamain ako Topshop. 280 mine Topshop. Tabo-tabo. Be, yours na to ha, madam. Tabo-tabo. Pangalan. Next tayo, Zara. Ito, Zara. Wait lang, mga madam, ha. Ay, ito, be. Ano ba to? Ito, mga sis. Okay, ito, mga bebe, ha. Sobrang ganda. Here comes the sun. Original Here Comes the Sun. Bebe, tingnan mo naman. Napakaganda. Hindi ko to na live. Solid, madam, yung tela. Tube to. Ay, grabe. Ang ganda. Ang ganda. Mine solid. Mine solid, ha. Solid 280. Ang ganda ng quality. Madam Jessica. Semi-large po. Jessica Adriano. Yours na ate, ha. Baby. 330. Next, madam. Okay.